concreto tambe riba mesa, cual nan lo kier ehecuta dentro di poco, cual sigur lo conta cu sosten di parti di ministerio. Nos a toca diferente topiconan, obviamente e parti di droga, pero tambe e parti di alcohol y hopi importante tambe e parti di salud mental. Ta asina cu a inverti caminda e trahadornan kinan, e trahadornan cu ta enfoca riba e parti prevencion a sigui algun curso pa dentro di poco nan por bay amplia tambe e parti di concientisacion, e parti di training riba e parti di salud mental tambe. Banda di esey tambe tin algun proyecto concreto cu nan lo kier introduci otro aña. Di parti di ministerio nos a splica cu nan lo por conta completamente cu nos cooperacion. Un punto hopi importante cu e director mes a trece padilanti ta cu tin hopi proyecto, tin hopi plannan cu a wordo traha riba dje caba y locual ta necesario awor aki ta continuacion, cual practicamente ta fit tambe cu e tipo di maneho cu nos lo kier hiba. Mi ta kere ta hopi importante pa no cada bes bo mester bay inventa e wiel di nobo, pero duna e profesionalnan e espacio pa nan por trece nan ideanan padilanti y di parti di ministerio nos lo percura pa sostene nan y percura pa e ehecucion por bira un realidad tambe. Tin algun punto concreto pa nos bay inverti mas riba e parti di prevencion pa loke ta toca specificamente e parti di alcohol den trafico, pero tambe e parti di salud mental y brinda e charla y informacion aki mas cerca den e barionan y na e scolnan. Y di parti di ministerio nos ta look forward pa traha hopi di cerca cu FADA riba e temanan aki. FADA ta hopi contento cu nos por a ricibi minister awe acerca nos, pasobra nos por cont'e kico tur ta e trabounan cu FADA ta bin ta haciendo tur e añanan aki, kico tur ta e cambionan tambe cu FADA a bin ta haci sigur e ultimo 4, 5 añanan y kico ta e proyectonan cu ainda aña aki FADA ta bay lansa y kico ta e proyectonan cu nos ta bezig cu nele pa sperando cu pronto nos por realisa esaki. Dus tabata un reunion hopi ameno, hopi fructifero mi tin di bisa, unda cu nos por a eigenlijk intercambia hopi informacion, preocupacionnan tambe cu nos di FADA por tin y mehoracionnan sigur pa loke cu ta e parti di adiccion y salud mental, unda cu nos ta wak e importancia pa tin cierto proyectonan di nobo, cierto proyectonan cu ta bay back, unda cu asina nos por sigui brinda e yudansa y informacion pa e comunidad di Aruba.